हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोग को ये मेरा नया वीडियो में। कल का रिजल्ट देखेगा, सक्सेस हुआ ना नहीं। कल का फर्स्ट राउंड में 75 खेला था, सेकंड राउंड में 82 खेला था। कल का सपना सक्सेस हुआ ना नहीं, थोड़ा कमेंट में बता दीजिए। Ripengrang, rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Indakemingna da·alba anga na·simangna jumangrangko aganangtaigen. Mijalni jumangara success ong·a ong·ja na·simang comment-o aganatbo. Aro na·simang da·alde August 15-na salgni sanjok, na·simang ra·e nina gita man·gen. Da·alni tarikde 13 ja 8 2024. Ripengrang, da·ode anga na·simangna gutiko namen ra·baha August 15-na, indakemingna anga select ka·angtaigen da·alba ne. Select ka·angtaigen minggni, direct number-niko mingsa aro hit number-niko mingsa. Minggni select ka·emingna na·simangna on·angtaigen. August 15-na anga chance-ko on·gen ne, select ka·e, single guti, single guti dake ne. दोस्तों, मैं अगस्त 15 का लिए आप लोग का लिए गुट्टी देने वाला है आज। सेलेक्ट करके ओनली टू गुट्टी सेलेक्ट करके दे देगा। डायरेक्ट नंबर में एक गुट्टी हो जाएगा, हिट नंबर में एक गुट्टी हो जाएगा। आप लोग अगस्त 15 का लिए अभी 2 दिन है, आप लोग खेल सकते हैं 2 दिन का, सॉरी, 2 दिन में सक्सेस हुआ ना नहीं, वीडियो को एंड तक देख लेना। आज भी सपना है, आप लोग वीडियो को एंड तक देख लेना। लास्ट में आप लोग को सपना जो रात को दिखाया, उसको मैं आप लोग को समझाएगा, बताएगा। Ripengrang, da·ode anga na·simangna hit number, direct number on·atgen, dakemingna Garo Teer Formula channel-o anga na·simangna chart-niko upload ka·enga, mijalba chart-oni direct kal·a ne. Dakemingna na·simang chart-niko kal·na sikenchim ong·ode, chart-niko nimingna kal·na sikenchim ong·ode, Garo Teer Formula channel-niko nimingna upload ka·bo ne. Upload ka·bo ong·ja. Niemingna ra·bo. Agansataijokmo. Uchiba uchiba dake aganemingna agansatangpila. Garo Teer Formula channel-niko nimingna chart-niko ra·na sikgiparangde ra·na gita man·gen. Mijalba anga chart gnigipao 9, 9, 5, 7-ko on·achim. Da·ode iako minggni kal·na gita on·a, 95, 59 aro 75, 57. Da·ode ian first round-o kal·a ne chart-niko. First round-o 75-ko kal·a, indakemingna antio chang·ani chang·tamde kal·aia chart-nikoba, uni gimin na·simang chart-nikoba ra·e nina gita man·gen. जो लोग चार्ट का गुट्टी देखना है तो गारो teer formula channel आप लोग मालूम है ना, वो चैनल में चार्ट का गुट्टी बना के मैं दे दिया, उसमें आप लोग देख सकता है। कल भी सक्सेस हुआ चार्ट का गुट्टी, इसलिए आप लोग देखना है तो गारो teer formula channel में देख सकते हैं। आज का लिए अभी हाउस एंडिंग देने वाला है। Ripengrang, da·ode house-ko anga skanggipa on·atchengna. House-de 3 house aro 8 house ne. Indakemingna ending-de 1 ending aro 0 ending. Indakemingna iarangonide target-de ong·a, ong·ade indiba na·simang tarie kal·na gita nanggen house aro ending-niko. Da·ode skanggipa na·simang 01 10 kal·na gita nanggen. 38, 83, 31, 13, 30, 03, 81, 18, 80, 08 dake na·simang iako ulta ulta bon·eko kal·genchim ong·ode ming 12 gapgen ne. Ming 12 gapgen. Indakemingna na·simang jemangan ianiko ulta bulta dake kal·na gita am·engachim, na·simang ulta bulta dake kal·e nina gita man·gen. दोस्तों, अभी हाउस एंडिंग से लेके अभी उल्टा पुल्टा करके आप लोग खेलना होगा। पहले मैं दिखाया था 01 और 10, 38, 83, 31, 13, 30, 03, 81, 80, 80, 08। ऐसा करके सब कुछ मिला के खेलने से इसमें 12 गुट्टी निकल जाएगा। आप लोग उल्टा पुल्टा करके खेल सकते हैं। जो लोग एंडिंग हाउस लेना है तो 1 और 0 ये एंडिंग खेल सकते हैं। दो एंडिंग है। Ripengrang, da·ode ending ra·nakgiparangnade 1 aro 0-ko anga on·atenga ne. Ending-ba ra·e nina gita man·gen. Dakemingna gutirangko niangna. Da·ode na·simangna gutiko on·atgen, direct number aro hit number. Iarangoniko anga na·simangna choose ka·emingna select ka·e on·anggen ne. Select ka·e on·angna. Skanggipa direct number-niko niangna, direct number-ode 10, 12, 31, 81. Ian direct number-oni mingbri, indakemingna anga na·simangna ianiko mingsakode choose ka·e on·angna. Mingsako na·simangna choose ka·e on·angan ne. Iako na·simang direct number-niko mingsako choose ka·e nibo, 50 ba 100 dake na·simang kal·e nibo. Indakemingna hit number-nikoba anga mingsa na·simangna select ka·e on·gen ne. दोस्तों, ये डायरेक्ट गुट्टी में चार गुट्टी आप लोग को दे रहा है। चार गुट्टी से एक गुट्टी आप लोग को एक्स्ट्रा सेलेक्ट करके दे रहा है, क्योंकि आप लोग, मैं जो सेलेक्ट करके दिया ना, उसको आप लोग थोड़ा हिट करके खेल सकता है। 50 नहीं तो 100 करके आप लोग इसको थोड़ा हिट करके खेल सकता है। अभी मैं हिट गुट्टी में भी एक गुट्टी आप लोग को सेलेक्ट करके देने वाला है, क्योंकि आप लोग हिट करके खेल सकता है। अभी देने वाला है hit number. Ripengrang, da·ode hit number-ko niangna ne. Hit number-ko niangna. Hit number-ode mingbri guti ong·gen, indiba anga na·simangna mingsakode select ka·e on·gen ne. Mingsakode select ka·e on·gen. 34, 33, 93, 74. Da·ode iarangoniko anga na·simangna mingsakosan choose ka·e on·atenga, August 15-na kal·e nibo na·simangna mingsa select ka·atenga, pair number iaba ulta ka·na nangjawa single guti ne. Iade single guti ulta ka·na gitaba nangja. Indakemingna na·simang batani ra·na sikenga, na·simangni target-ming apsan ong·a ong·ode 500-ba ra·ataibo ne. Na·simangni target-ming apsan ong·a ong·ode 500-ba ra·ataibo single guti. दोस्तों, अभी हिट गुट्टी दे रहा है, चार गुट्टी। चार गुट्टी में से आप लोग को मैं सिंगल गुट्टी दे रहा है, सेलेक्ट करके 33। वो उल्टा करने के लिए भी ज़रूरत नहीं है। आप लोग हिट करके खेलना है तो 500 भी खेल सकता है। खुद का मर्जी है, बाद में नहीं आने से मेरे को बुरा नहीं मानने का, क्योंकि खुद का टारगेट से मेरा टारगेट एक ही होगा तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा भी खेल सकता है। अभी 34, 93, 74, ये लोग को भी खेलना है। उसका बाद ये 33 सिंगल गुट्टी दे रहा है ना, इसको भी ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग आज खेल सकता है। अभी मैं जो सपना देखा था, उसको अभी मैं आप लोग को समझेगा, पहले गारो से बोलेगा। Ripengrang, hit number-nikode screenshot ka·e ra·aibojok, indakemingna da·ode anga jumangko aganangaignok ne. Jumangko aganangaignok, jumangde namede rongtalede nikja da·alde. Indiba anga jekon nika na·simangna agananggen, mijalba haida ong·ama ong·jama na·simang ma·siaignokmo. Indakemingna jumangde nikade nika, da·ode ramao mande sakgni bi·sarang chinga mande bang·a, indakemingna da·ode mande sia inemingna chingo aganenga. Mande sia inemingna aganenga bi·sarang sakgni, indakemingna iano chinga mande bang·a uarangara sigipani nokchi e·angeming, chinga e·groangemingna nia. Da·ora sigipani nokona re·angora beben mande siana graptokenga, sigipa mandekode napangede nija, indiba mande siana graptokenga nokningo ne, nokningo mande bang·a. Iasan jumangde, indakemingna na·simang pe·emingna ra·aibojok bata ong·na krae nika. Indakemingna da·o Hindichi bang·gija uamangna aganangna. Jumangde iasan na·simang pe·emingna ra·aibojok ne. मैं कल रात को सपना देखा था, कल का सपना सक्सेस हुआ ना नहीं, कमेंट में बता दीजिए। हम लोग रास्ता में रुक रहे, ज़्यादा आदमी, उसका बाद दो आदमी बच्चा आगे बोला है हम लोग को, एक हॉल में आदमी मारा है बोल के। उसको सुनने के बाद हम लोग पे जो आदमी मारा हॉल से जाके देखा है, अभी जाके देखने का बाद उधर जो रोने वाला आदमी है, अंदर में रो रहा है, जो आदमी मारा है ना, उसका लिए वो लोग रो रहा है। जो आदमी मारा है, उसको देखा भी नहीं, आवाज़ सुन के हम लोग मालूम हो गया, वो आदमी मारा है बोल के। उसका बाद ज़्यादा उसमें आदमी रुक रहा है, जो आदमी मारा, उसका हॉल में ज़्यादा आदमी है। उसका बाद रोने वाला हॉल का अंदर में रो रहा है। ऐसा सपना मैं देखा था। आप लोग कमेंट में बता दीजिए और आप लोग कितना होगा हिसाब करके आप लोग पकड़ सकते हैं। इतना ही आज का सपना और टारगेट। आप लोग वीडियो को अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक करना। ये मेरा नया चैनल में आप लोग नया आ गया तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना। इतना ही आप लोग का लिए। Thank you.